Back from the dead. Reka tubaramutse tuvuga ati mwiriwe cankwe bwa Kevin naho muherereye cankwe n'amasaha muriko mukurikiranirako ino video. Ubu turi kuri ca kiganiro ku gatumba iwacu, novuga ati turi muri province Karusi, novuga ati komine ni Gihogazi, hanyuma agatumba ni Ruganira. Twaje neza na neza turi kumwe n'umuntu w'umudandaza asanzwe adandaza inyama ngaha. Ku bakunzi b'inyama ngira mwabibonye, muca mutangura kuza murumva ko amate hariya muyamira. Reka rero turamutse uno mushinga ntahe abidondore, hanyuma tuganire mu kanya gatoyi. Turabaramukije mushinga ntahe. Ego, murakoze cyane. Mumeze neza? Ndi bukebuke. Muba mwitwa bande? Yitwa Bizimana Jamari. Musanzwe muba kwaka gatumba nyene? Ego. Tugomba tubabaze, uyu mwuga wo kudandaza haciye igihe kingana gute muwutanguye? Cenda maze muri imyaka nka 14. Imyaka 14. Mw'iyo myaka 14 umaze uriko urakora kino gikorwa, uba warabonye vy'ukuri iterambere mu bijanye no kuyanga, uno mugabo wo kuyanga bigenda neza? Ibihomba birahomba, ivyo ukabikunguka. Hariho benshi bipfuza kuja muri uyu mwuga wo kuyanga, ariko bikanka ko bashobora kwinjira ngo bayange kubera bibaza ko hariho intambamyi zoba ziri imbere canke iki. Ikintu ciza woba warabonye cotuma ushobora gutumira nk'abantu batinya kwinjira muri uyu mwuga kugira nabo bashobore kwinjira muri uyu mwuga coba ari nk'iki? Nizere ko ubu nta numwe tukumiye, bazi ko amarikara yahavuye, ari we wese avuze ati ndaje abaje. Ni karibu kabisa, nta ngorane. Ego. Nibaza yuko uvuze ko umaze imyaka myinshi uriko urakora kano kazi, nibaza ko uri mu bantu ba mbere batanguye gukora kano kazi ngaha kuri uwo mutumba wa Ruganira. Je ndibaza yuko asinde wa mbere, nahasanze abandi. Nasanze abantu ubu wa mbere. Je nasanze abandi. Kandi acabandanya. Bukebuke. Ku bwawe urabona yuko uno mwuga utazopfa uwuhemukiye? Wowe umwuga gute? Umuntu agomba kwivora. Arose agatahe, sawa, agatahe kabuze mugabo nzicara. Ko zirahomba. Koze igihe kirekire, wavuze yuko ata ntambamyi urahura, peut-être ko utigeze uhomba. None amahera uhomvye uragurana. Atafise abagenzi batugurana kugira tugume ku kazi. Birashobora gushika ugashobora kugurana nk'amafaranga ushobora kuvuga ati ngomba nkoreshe kino gikorwa? Yego. Ivyo bikomeye mbere. Nka ubona ko turi kumwe n'ababosi. Muze ati ma 50 mpirake nguri impeneye ntacama. Barazi yuko nakora ku 1000 ca nabusivya vyagwiwe. Niko dukora ngaha mu karere. We usanzwe uyanga inyama gusa cankwe hariho n'ibindi bintu usanzwe ukora mwibi mbona ngaho? Kuko ndabona uri ahantu hasharije, inyuma hari amakaziye y'ibiyeri, amafanta. Je nyanga inyama gusa. Yego. Hariho integuro woba ufise yo kugira utere uja imbere bivanye n'iki gikorwa cawe ukora co kuyanga? Iyo ari bikunda wowe tuba twarabandanije, ariko kuri akazi k'iwacu nta kintu na kimwe wokuramo, ni icupa gusa no gutunga umuryango, nta bindi bintu bimwe biri. Yego, kugira ntiwibe, ntunyoterwe, umugenzi muhuye musangira agacupa, nta kindi. Ni ikihe kigutera intege mu gihe uvuga yuko hariho igihe vy'ukuri ushobora kuba ubona ko umengo ntibitambuka cane, ikagutera intege kuguma ubandanya? Kubera ari mu misozi tutandaza nabi, ne nk'iyi nayibatse hirya y'ejo, imaze iminsi 3. None wumva hari ikintu wapfura niyunguruza ngo ndaroza ikintu gusa? Ni buke buke, umuntu ashimira Imana abonye ativye. Yego. Ku bwawe hari ikintu ubona cokorwa gikozwe na wewe canke gikozwe n'abandi bantu kugira ngo kumbure kino kintu gishobore kubandanya gitera imbere, kija imbere mu buryo bwo kudandazwa mu nguke? Hari ikintu, inzira ubona woshobora gukora kugira ngo mutere muja imbere, cokorwa n'abantu kanaka canke kuri wewe, kugira ngo kumbure inyungu ishobore kuboneka kuri mwebwe no ku bandi? Twebwe ngaha kuno tuhabona nta barabara rihari, ibarabara ryo ntiriseruka. Ni ukuvuga abantu bo ngaha nyene n'abaha nyene, turetse agasoko gusa karema ku mugoroba, nta kindi kijana ubona twokora. Twokora gute kandi isoko irema amasaha ku mugoroba? Iyo birema mu gitondo kuva nka 6h kuduga tuba tudandaza neza, none irema isaha 10. Ni ukuvuga nkuno munsi uri ku munsi w'isoko ba nta bantu na 30 bahari b'inyuma, nabo ngaha nyene gusa. Nta kindi mbona ico twosaba, isoko iremye kare twokwiyungunganya, twosanga ari akantu kagize iki kadutejeje imbere, kuko wabaze imere mu gitondo canke mu gitondo wogera mu masaha 9 canke saa 10 wayimaze. None kubera dutegera abo ngaha nyene, impamvu iri ngaho. Ushatse kuvuga yuko ata soko y'impene ihari ngaha cankwe? Ikindi, ibindi bitungwa kanaka mushobora kuronkamwo ibintu vyihuse vyo kugira mukore akazi neza kanyu kaboroheye? Isoko irema ku mugoroba. Isoko y'impene yoba ntiyohaza, yohaza gute kandi irema ku mugoroba? Impene nazo zidandazwa ari impene ahantu impene iza mu gitondo shabagura bagaca bayobora. Aha naho ndibaza ko na soko y'impene yohaza, kuko ntibahubwo gusa bikuru bikuru uwo dusabira imbere isoko ikarema mu gitondo, nubwo yoba ivyo isanzwe irema aho bana mitende. Rero mu byo uvuga uravuga ati bodufasha canke twofashwa n'umugira neza akaboneka nk'ibarabara rishika ngaha, ibintu kumbure vyo kwisununura kurusha uko twe twoba tubibona. Yoba mitende, kuko aho turafise ibarabara iri rija mu nduze kw'isongore, baridukoreye n'igitaragwa kikaboneka, hoba na mitende, ko boca ngaho oye hari igihe boca ngaho aye bagahita barafungura. Niyo barara rikuru naryone muri make ntirikoze, aho yose akoze ntihobora baca kurukira ngaho aye kugira bagire iki, agenda bafunguye. Aha naho hoba mitende, yego. Mu kurangiza kino kiganiro cacu, nagomba kumbure ndagusabe akantu k'akajambo kamwe wobwira abantu bariko baradukurikirana, bivanye n'ico we wumva kiri ku mutima, bijanye n'urudandazwa rwawe usanzwe ukora, n'ukungene n'abandi ngaho ubona bakora runo rudandazwa rwawe, eka n'abandi basanzwe bakora urudandazwa kanaka muri kano gacimbiri murimwo kanyu. Kumbure intambamyi kanaka wowe ubona uvuga ati ndashaka mvuge kino kintu kugira kumbure ndabe ko cohava kugira ngo bigenze neza, turabe ko twotera imbere. Je nibaza yuko nk'ako mvuze iryo mvuze c'ikintu ciswe c'ibarabara, baridukoreye bararija kw'isongore adushiramo ikariyeri, twokoroherwa kandi azi ikintu ibintu bica biduga. Ikindi naco, bodufasha bahimirije abanyagihugu bakarema isoko kare, hamwe saa 2 abanyagihugu baba baje ngaha abayangayanga, twotera imbere ivanye n'iki nayo masaha. Kandi twaba twebwe gusa n'abapima akaroharo inzoga n'ibinyobwa byose, nizere yuko tworonka akarusho. N'amabotike. Kila kintu cyose ndizere ko tworonka akarusho muri ivyo. Je nakindi no norenza ko muri ivyo. Yego. Urakoze cyane, reka tugushimire ku kanya wafashe kumbure uriko uraduha kino kiganiro. Yego, murakoze gushima. Nk'akajambo kamwe kanyuma woshobora nk'umunsi mwohura n'umutegetsi kanaka cankwe umurongozi mu basanzwe baturongoye ku rwego rw'igihugu, akantu karyoshe woshobora kumubwira nawe akaryoherwa kuba ari nk'akahe? Je ndibaza ko ivyo wowe nk'ivyo mvuze, nk'ivyo nsavye, naho ndakimubwira neza ko atangora. Yego, naco norenza. Yego. Urakoze cyane, turagushimiye. Murakoze cyane ushima. Reka dushimire namwe mwese mwariko muradukurikirana. Nibaza ko kino kiganiro dufashe kano kanya turiko turaganira, nibaza ko cabaguye neza. Mwumvise kuri uno mutumba wa Ruganira ukuntu abanyagihugu baho baganira. Twakiriye umwe muri bo, muri benshi bashobora kuba ari abantu b'abadandaza, aratubwiye byinshi. Mwumvise intambamyi bahura nazo, murumva yuko ari ibintu byo gusengera kugira ngo kumbure tubandanye turonka abantu babagira neza batwitaho, kugira ngo ku mitumba no mu makomine no mu gihugu cacu tubandanye dutera imbere, ibintu bibandanye bija imbere nkuko tuvyipfuza. Mwakoze kumara kano kanya muriko muradukurikirana.